Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-Ezasithi ngesiXhosa. Yo guys, uMkhize wenze exactly laa nto nanditsho intoba uMkhize uzawuvela abe loyal kubhosi wakhe ongunjengaye kuba kaloku uMkhize ekugqibeleni yindoda and okwesibini uyamazi noMfundo. So uvele wamnika sana uPhetheni ifowuni enefoto nje endingakhange siyivezwe noba ithini, kodwa ayikuyiyo kwale nto siyifuna ivele kuPhetheni. Uthi uPhetheni utheni intoba ufumene le nto qha, uthi uMkhize yiyo yodwa, hayi lo mfo akho nto ithina yenza into yebhizinesi kuphela. Ubesithi uPhetheni I know uba ikho nto eyenzekayo. Wathi uMkhize hayi medem akho kwanto. Yho bengasacapheki kuPhetheni, umjulela ngaloo fowuni yakhe wamxelela intoba makaphume phaa, uzawuzenzela ngoku kwakhe yonke le nto yena because yena uhlulekile. And uPhetheni uyazi guys because kaloku uyambona ubhizi, akalali endlini njengaye, up and down. And okwesibini bengamelanga ubhizi kangaka ngoku, now that uVusi nguye i-CEO, but all of a sudden ngoyena mntu ubhizi kakhulu ngoku njengaye, hlele ngekho nje. And okwesithathu wayefumene i-makeup esikliphini sikanjengaye, into etshoyo into yoba there is this woman okhona empilweni kanjengaye. Qha ke lishwa lakhe kukuba wabalisa kuloo woman into yoba ndibone i-makeup. Ofuthi ke uNomfundo ucareful, wenza sure into yoba i-makeup ayisali empahleni kanjenga, so akazuphinda abe nayo laa nto. Kodwa ukukrokra kona kuhleli engqondweni yakhe because she knows i-female mostly. So ubhizi ke wahamba embuza ke ebantwini shem xa engamboni apha endlini, akamboni in fact uba unjengaye, akabambi kwafowuni apha khoyo. Uyamkhangela akamboni, buza koothuli bakhange bambona, bathi abanye owe bemgqibela izolo. NoVusi wathi gqibuza uba makho ukhangela ubaba kwenzekeni, watsho mba hayi andimfumani. Kodwa ke akatsho apha kuVusi into yoba kwenzekani, wathi nje kaloku funeka kugqitywe le nto kaSibongile, anti funeka kuyiwe kuloSibongile. So bayibamba apho ke noVusi. UVusi yena ude wahamba wombuza ugcina ke ngento kaMamTshali, wathi ubuzondixelela nini uba uMamTshali ngumntu wakhona. UMagcina ke oko ephika ethi njena, wena umamela abasebenzi ngaba bakuxelela izinto. Wathi uVusi noba ndive ngabani but okusalayo I know into yoba ngoku uMamTshali ngowakho kwenu, uzintoni ezinto uzenzayo, ubuzotsho nini. Waphika woma ugcina. But ugcina after seshemkile uVusi ushiyeke egijima etshona kuMamTshali eyombuza uba kanti kwenzekeni. UVusi useyazi, and njengoba sazi nje kaloku kum nakum kobe kuphelile if kuthiwa ngcono ke wena ke uhambe goduke ndishiyeke ke mna ke apha. So uMamTshali besithi ke ngeke ndikwazi kaloku, ngeke ndikwazi. Uthi futhi uMamTshali sawusoloko sibaleka oko, indishiye ne-question mark ke loo nto uba uthi sawusoloko sibaleka oko, kanti ugcina ngubani? UVusi uyamazi kakuhle ugcina uba ithini into yakhe. Kutheni engamazi khona u-anti kaGcina uba lo mntu ngu-anti kaGcina? Uyayazi ifemeli kaGcina uVusi, uyamazi busuka phi. There's a story nje esikhona ngoGcina nefemeli yakhe esingasaziyo thina. So njengaye ubhizi ke yena njengoba ekhangelwa kwakhe ukwaNomfundo, ubhizi yatya abahleli phezu kwebhedi, ufunza umntu wakhe phaa. uNomfundo ke yena ke imhleli apha engqondweni, unamanwele. Uyanaka into yoba kungenzeka uba ikhona, uthi sihleli kumnandi apha kukhona ibhombe siyaziyo uba ingadubulana nini. Hayi ke unjengaye uthe no, kho kwanto izawukwenzeka, zonke into mna ndizayenza ngohlobo lwam. uPhetheni akho kwanto awuzade ayazi. And okwesibini ndifuna undithatha for i-getaway ke siphume nje sihambeni mna nawe noBoyboy ke siyozonwabela nje. So unjengaye urayithi yena, njengoba uPhetheni enestress ngapha unjengaye uhappy noNomfundo wakhe. So ubuyile kunjengaye ukwakhe, uthe xa sefikile ke uzifaka ii-perfume zakhe kwenzela uba kunoya kamandi. Kwangena uMkhize sebhizi enjalo. uMkhize wabe sesithi ke uzomnika khona into afuna ukumbonisa yona, wambonisa efowunini. Wothuka kunjengaye, uthe asawuyibona wabe sesitsho uba oh uPhetheni le nto ebhizi efowuna kangaka kanti uyandilandelela, umbonisile? Wathi ke omnye no, andimbonisanga but ndinika wena le ndenzela uba ulungise iindlela zakho, ndiyakuxwayisa kwiindlela zakho zam uba uzilungise. Hayi ke unjengaye waphakama ke njengobasi because kaloku security simxelela le nto. Wathi no, wena andiluceli uluvo lwakho and ndifuna nje wena into oyaziyo uba kukundiprotektha qha kwii-interests zam, enye nenye awuzukwazi undixelela yona. Okwesithathu ndicela nje wenze sure uba uyayidilitha le nto efowunini yakho. Wabe sithi ke uMkhize kulungile. So unjengaye uyazi, uvele waloyal kuye ke ubhutiza.
Sibongile noKwenzo badibene ke uSibongile uyamxelela into yoba hayi ufuna umhalalisela nje ngomntana wabo. Kwenza kakhe kuloo nto ke yena umxelela into yoba ndiyakuthanda mna Sibongile. Wabesithi uSibongile hayi bendifuna ukutsho le nditsho into ekugqibeleni ke ndiyahamba ndiyagoduka namhlanje. Wena sawuphinde sibonana nawe sawuphinde sibonane nini mhlawumbi ke uphinde undibone ndimka apha. But ke phaphazanyiswe nguPhetheni ke wangena ke ngxolisa uKwenza embuza ufunani apha ethi ndibhizi ndilungisa iinto zakho wena ubhizi uhlunyuka ufunana noSibongile wamka ke uKwenza. So njengaye uzile ke wafikela kuPhetheni. Xa efika uPhetheni uyambuza uba usuka phi. Hawu njengaye waphikela ngento yebhizinesi ke ethi omnye xa usebhizinesini awubambe nee-calls. Wathi njengaye enye into ndizama ulungisa lento yesibalukhulu andifuni isibalukhulu iwe ikhampani yam le nto. Usaxoka sathetha into engekhoyo because kaloku akho nto imdibanisa nesibalukhulu njengangoku. Wabe sithi ke uPhetheni okay ke kulungile. Kuye kwangena ke noWenzeni ke sheme excited umntana ezobabonisa umsebenzi wesikolo. Bakhe bamhoya bavele bamvala nje kodwa hayi kame sisebhizi kancinci. Waphuma kwathi bazophinde babuye bathethe naye. So lo mntana nje abamnakanga nje okokuqala bafocuse empilweni zabo ke. Ukwenza uzihlelele ke then kufika uNomalanga ofike sesithi ke kuye izinto azimhambeli kakuhle ethi nami izinto azindihambeli kakuhle xa bona uhlobo ahleli ngalo kalisiza uKwenza. Atsho uKwenza uba hayi man iproblem yam ingqondo yam iwuSibongile oko andinaxesha. uNomalanga ndiyabona vele kodwa thina asibalulekanga kujoyina nomntana. Ukwenza no umntana ambalekile kumna. Wabe sithi ke uKwenza ke kuNomalanga injani yona impilo. Emveni koko abesembuza kuba guys umntana unesiqiniseko esingakanani into yoba lo mntana ngowam. Yho uthuka kuNomalanga kodwa uvele waqinisa nje isibindi ethi oyena mntu ongekho loyal ke apha no nje nguwe not mna. So wamshiya ehleli apho. uMamTshali ke guys uthe gqi ephethe ii-suitcase zakhe efikela kuVusi noWewe noKwenzo bezincokolela ngayo yonke le nto. Besaxelela uWenzile uba makaqhubeke nokwenza uphando lwakho ngayo yonke le nto. Uthe gqi sesithi ke uyaresigna khona into emfuna kowabo ngokukhawuleza. Khange bamphendule koko bemjongile because uVusi yazi uba noba yilaa nto bemxelele ke ngokugcina ke ngokufana nomntu ozixilileyo kuyo yonke le nto uyayivuma. Ngoba naku uMamTshali ehamba. Yho abavuya oothuli bafunqulana noNeli. So bebethe nqa ke oKwenza uba kwenzekani kanti kwabasebenzi. AbakwaDlamini ke bahambile baya kulo Sibongile beyohlawula apho bafikele khona utata kaSibongile esithi ufuna iinkomo eziyi-6. Babe bona besithi baphethe inkomo eyi-1 ehamba ngamanqina enye inkomo yeyemali wathi yena wathi akafuni imali ufuna iinkomo eziyi-6 ezihamba ngamanqina. Bathe ke xa bethi bayaphinda bawuthetha kwaDlamini wathi uMandulo anihambi nodwa ke niphinda naye ke lo mntana. uSibongile behleli phaa phantsi ke kuthiwe ke uSibo phinda back kwaDlamini until beze neenkomo eziyi-6. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.